Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte üstüne bindiğim çok tatlı özel uysuz kedinin çekilişinin sonucuna bakacağız. O zaman hadi hemen çekilişimizin sonucuna bakmaya çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çevireceğim. Çok heyecanlı. Hadi belki çıkacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakıyorum. Evet arkadaşlar, Eylül başkalar kazandı arkadaşlar. Şimdiden kendisini tebrik ederim. Lütfen kazanamayanlar üzülmesin. Başka çekilişlerimiz de olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.